Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Malam-malam batuk. Ada seseknya. Kita pijat sama ibu untuk melonggarin pernafasan. Kalau mau pijet ini pijet napas, Kadang buka langsung mulai ben penak kowe. baca. Itu orang Lagi musim orang pada batuk, terus pada sesak. gara-gara makan kacang. Musimnya orang pada sakit. Yang main pijet bisa request apa? Bisa japri. Pijet online. Pijet bisa request. Pijet online. Pijet online. Ngano apa coba sonari ya. Sunari di bokno video. Gelem seneng malah dekne. Engko bantane ngeciwis dekne kok. HP iku. Ndake ya dekne nek kon bantah. Engko dijak bantah bantah. Pira apa panganan iki? Pira apa bisa Bu? Batuk semua, Ini guys. satu rumah ini batuk semua. Paling ya di sana juga alami sama. Sakitnya ini sama semua kok. Itu pakai obat seadanya pulih, guys. Gak usah aneh-aneh. Kalau sesak pakai napasin aku satu obat tak paten jadi 4, tak minum 1/4-nya, udah longgar. Kebanyakan napasin gak bagus. Kalau aku minumnya kan dikit, seberapate ya. Kalau badan capek-capek ini sawi kebes. Namanya itu sawi kebes itu namanya pijet. Kesini guys yang mau pijet Guys yang mau sama pijet saya. disuruh kesini sama ibu, saya pengen pijet. Ini enggak mau dibuka ini bajunya. Dibuka ya Entahnya cuma begini. Kalau dibuka semua kan enak. semua itu telanjang ya guys ya. Telanjang nggak apa-apa orang pijet. Pelan-pelan Bu, lanjut Bu. Pakai kesara apa? Pelan-pelan Bu. Aduh. Dadane loh, dadah.
Ini yang depan ini diurut-urut sedikit biar gak ini sesak. Kita pakai napasin. Namanya Longgar. orang Batok itu Arabinya, bahasa Arabnya itu gahah. Kalau pijet itu namanya kebes. Namanya orang kebes yang depan ini namanya ini warak, gedam, ada gedam. Oh, belakang warak. Kalau ini sebelah-sebelah itu ya sarnyamin. Terus banyak menganggo sarung kok. Ini kempel ini gitu. Ini kempel sarung malah enggak buru. Disuruh pakai sarung pijet. Udah loh. Kayak stadion batu-batu itu. Sekarang ganti pakai sarung. Nanti lanjut lagi untuk video kedua ya guys.